ព្រៃមិត្តជាទីមេត្រីស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីកិច្ចសម្ភាសសុខភាពដែលថ្ងៃនេះយើងនឹងលើកយកនៅប្រធានបទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការប្រើប្រាស់លេលាយលាបស្បែកឲ្យឆាប់សហើយថ្ងៃនេះយើងក៏មានជាមួយនឹងវាគ្មិនជាមួយនឹងលោកវិជ្ជបណ្ឌិតហែនភិរិយផងដែរសូមជម្រាបសួរលោកវិជ្ជបណ្ឌិតចា៎ចា៎នៅថ្ងៃនេះក៏អោយខាត់ពេលវេលាយូរនេះខ្ញុំសូមចោទជាសំណួរសួរទៅកាន់លោកវិជ្ជបណ្ឌិតតែម្ដងចា៎ តាមមានតាប្រភេទលេដែលមានការឃោសនាក៏ដូចជាផ្សព្វផ្សាយជាពិសេសនៅលើបណ្ដាញសង្គមថាមានការប្រើប្រាស់ទៅរយៈពេលត្រឹមតែ2 ទៅ3 ថ្ងៃឬមួយក៏ចាលាបភ្លាមសរភ្លាមហ្នឹងតើវាអាចបង្កផលប៉ះពាល់ដល់សុខភាពស្បែកក៏ដូចជាសុខភាពទូទៅរបស់យើងដែរទេចា៎បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកស្ដាប់វិទ្យុ ខាងនេះវិទ្យុបានអនុញ្ញាតដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំបំភ្លឺចំពោះបញ្ហាលេអញ្ចឹងណាលេសបែកលេងនិយាយណាបាទចំពោះសំណួរនេះគឺថាយើងចាត់ទុកថាជា topic មួយដែលអ្នកស្ដាប់ចង់ដឹងពីព្រោះគ្មានគ្រួសារណាដែលមិនប្រើលេលាបសបែកនឹងទេបាទគឺថាជាទូទៅហើយបាទហើយ ការឃោសនាដែលថាលេលាប2 ថ្ងៃទៅ3 ថ្ងៃសឬក៏លាបភ្លាមសភ្លាមហ្នឹងតើធ្វើឲ្យប៉ះពាល់សុខភាពស្បែកឬក៏សុខភាពទូទៅរបស់យើងដែរឬអត់ដើម្បីឲ្យដឹងថាវាប៉ះពាល់ឬវាមិនប៉ះពាល់តើតែយើងដឹងពីសារធាតុផ្សំនៃលេហ្នឹងបាទសារធាតុផ្សំនៃលេហ្នឹង ធម្មតាគ្មានលេណាដែលលាបទៅសស្បែកក្នុងរយៈពេល2 ទៅ3 ថ្ងៃទេគេទូទៅណាលើកឡើងតែសារធាតុគីមីសារធាតុគីមីខ្លាំងដែលអង់គ្លេសគេហៅថា chemical peeling ដែលហៅថាវាបកសារធាតុគីមីហ្នឹងវាបកណាបាទអាហ្នឹងបានឲ្យសស្បែកដោយសារវាបង្ខំជំរុះកោសិកាស្បែកយើង ដោយសារតែមានបងប្អូនជាច្រើនបានឃើញវីដេអូថ្មីពេលដែលខ្ញុំផុសចូលទៅក្នុង YouTube ដូច្នេះសូមបងប្អូនចូលក្នុងក្រុម Telegram របស់យើងដើម្បីឃើញនិងទទួលបានវីដេអូថ្មីៗវិធីចូលរួមក្រុមគឺសូមចុច link ខាងក្រោមវីដេអូនេះ ធម្មតាស្បែកយើងវាមានជ្រុះដែរ ហៅជ្រូកតាមធម្មជាតិប្រាំងហាម៉ាសេនេរ៉ាសយ៉ុងមកចំនួនម៉ាសេនេរ៉ាសយ៉ុងហ្នឹងគឺ 21 ថ្ងៃអាយុវាគឺ 3 សប្តាហ៍ស្បែកចាស់ហ្នឹងវារបកចេញដែលយើងហៅថា skin scar ឬក៏ក្អែលហើយវានឹងដុះស្បែកថ្មីមកអញ្ចឹងវាប្រើពេល 3 សប្តាហ៍អញ្ចឹងបើយើងបង្ខំវាឲ្យជ្រូកក្នុងរយៈពេល 2 ទៅ 3 ថ្ងៃឬក៏ មួយម៉ោងទៅ 2 ម៉ោងហ្នឹងគឺមានវិធី 2 វិធី mechanic និងវិធី chemical mechanic បានន័យថាយើងប្រើកម្លាំងឧទាហរណ៍យើងប្រើវូម៉ាខាត់ដូចជាអនុងទុំណាបាទឬក៏ដីខ្សាច់អីចឹងទៅបាទឬក៏អំបិលខាត់និចអីចឹងយើងធ្វើបានបាទអាហ្នឹងយើងធ្វើថ្នមៗបាទ បាទគឺធ្វើខ្នងៗដោយសារគ្រាប់ខ្សាច់តូចតូចដូចយើងទៅមុជទឹកស្ទឹងអញ្ចឹងវាមានខ្សាច់យើងយកខ្សាច់ហ្នឹងមកបង្ខំវាអញ្ចឹងវាជ្រុំអាកោសិកាហ្នឹងយើងឃើញថាយើងមានសម្បល់ថ្លាឬក៏សអ្នកដែលស្បែកសគឺថាសអ្នកដែលស្បែកស្អាតសម្បល់ថ្លាអាហ្នឹងយើងធ្វើទៅបានប៉ុន្តែបើយើងគ្រាន់តែលាបលេលាបលេលេហ្នឹងមកពីពាក្យបរាំងថាទឹកដោះគោឬក៏ទឹកដោះពពែ ពីសម័យដើមគេអត់ប្រើទឹកដោះគោទេគេប្រើទឹកដោះពពែហើយអ្នកដែលប្រើលេមុនគេនៅក្នុងពិភពលោកគឺម្ចាស់ក្សត្រីម៉ារីអង់តូណែតដែលជាម្ចាស់ក្សត្រីរបស់មហារាជបារាំងលូវីទី 16 លោកមានសាតូមួយប្រាសាទមួយហៅថាសាតូដឺឡេតរីបានន័យថាព្រះអង្គស្ដេចយាងមកត្រាំទឹកដោះពពែអញ្ចឹងបានលេនឹង លេតរីហ្នឹងគឺលេហ្នឹងហើយវាមានប្រជាប្រិយភាពមកប៉ុន្តែការរក្សាលេទុកហ្នឹងវាពិបាក
bà bà nà vì chú ôm vì lãng mê tập bài bạc mong tê đôi xa nhớ mát bán chìa dưỡng thơ kì mì hay dưỡng thang lê đại dưỡng lê đại bà này là dưỡng dưỡng miễn mà sao tập đọc cô nó không nâng có phần tái vì lý axit nó không nâng bà lý axit hay axit ấy đại đại nông lê nâng tì mũi axit thò một chuyện lọc bọ đại vì bà em vì tôi chỉ axit vì tôi chỉ axit lạc tịch vì chú á axit lạc tịch nên cứ tha với áo bài dương sau đại bà đại dương cho anh hai a nằng axit hydro axit alpha hydro nằng cứ tha dương phở là lên nằng đại mà được gì vì dương khát dạ úa mình chú bà và ta vì ắt miên pi được bài ngày sau ấy chẳng phí được bây ngay sau dương pra ấy bà dương lên pra axit lạc tích nâng đại miên nơi khăn ông tập khmai rồi có tập đọc cô chú cho ua nâng ấy cứ dương pra tập ngay đại nơi tập khmai dương chán cứ phục vụ lại cái hai gợp bồ rạ mà sai bồ rạ nâng cứ mà sai thơ ấy bài sau anh nâng sau mà bà đã tới sau bạch pi tập bay ngay chứ cứ mà máu pi máu về sau á pi phú cứ thưa ai về đọc ai tranh về thưa ai sau đôi chi dương do tới tram nông cô lộc rây dương do tới tram sẽ đại bị đọc dương ấy có phần tái vi miên thọ bà bò trả này thưa ai bay dương sản bạn đại dương sản tuy pi ai tiết cứ bộ phú tham bẹt bộ phú mai dương trở hai cọc ti cọc ít nè mình có đi dòng mì nà thọc dê thọc dê bạch ta nhì chmô đi chìa căm đại dương xa mẹp liếp lửa mua dương do ta liếp lửa xa bạch bộ mặt xa ư có tí ít nâng cứ bênh như dấu mà đòi xa dương tờ mơ tìm xa đôi chìa xa Olympic cứ lụ tăng chung bạch ở sắp cả rây lụ ấy cứ kì bằng riêng cho bạch có tí ít nâng cho tờ khăn ông cái hai lệ cả lỗ các bất mình men lệ glycerin rồi có vaseline rồi có nandolin đại kia chỉ phải là tập hòa mũi đại kia ác liệp bài bàn chẳng do tôi lìa cả na dương lìa có tí cái ít nâng tới có tí cái ít nâng tập pi rồi bây ngay vậy việc thơ ai rôn nhớ dương chụp tù và cả na rôn nhớ dương chụp tù dương mưa tới dương thang bài dương ngọt bài dương ngọt mà đập bê to bị việc chụp arun như tới bê riêng bài như rồi gọi là bình khoan chân máu bị stress thì ở dưới cực kềm tại sao việc chụp nồng tuy pi tiết có tí ít nắng vía vừa ao cao dịch cá po bài cái hai melanin á rồi có melanocyte đại bệnh chân po dương máu nữa bị khoan bị rụt đời đập bê na ớt khứ nè à chết máu nắng tới dương khứ bài dương sò dương mang cái ai khơi sna ha vì tập bài ngay sau bàn cứ sau tem mong khom mà xong ở còn chăng chăng ở xong chun ở môi sầm nua tiết ở ta vì ai cho bằng co phò bạc phò là bài khác đó so với việc bài hơi ở dù tới sao được thiệt tại cái vô tập xong nó không lấy nó ai bằng co chưa chừng ngư ở bài khác hơi ai miên cột nặng đó ở chưa vật thế chăng mà chẳng dương thời trái chỉ phi vì miên procedure về cái hai procedure sai vậy mà người ta ta dạy phê bẩm mát bán vì ao dương khơi tha vì miền thọ vì bạc vì khóc nề bạc phò bạc khóc nề bước bộ phụ phê lê nhà xịt phê lê nhà xịt bàn này thả xịt a đây lục khu dễ alpha hydroxy acid bị bệnh nhé alpha a hydroxy acid đôi chứ acid lại chơ dương ta acid do chanh bị tập bán bài chu do chanh bị khủ chma do chanh bị bẩn tùng do chanh bị ấy ra ở cả vì chứ acid được flip acid lại chơ bà cái khô sna nâng cái tha chỉ là bóc thòm chuyện bọn ta dương ọt cầm rật pH bao hìa bà này ta pH đi cốc buộc dương thập thập đôi ta chập khơi sai phải chập khơi phò bị bạc dạ bê lớp bí đọc buôn ngày bà lớp bí bí sạp đá tới cư vi bài dương đại phở chú nâng vi chạp đám ông lê hạ erythin skin bà đáng là erythation cư tà nê vi chanh cực kriết cực rừng bà này thả cao bí dương bà đọc buôn ngày á vi ạ tôn chanh ấy vi khó nạ lầm mua bóng tập tu tu cực kriết cực rừng chẳng
bà nâng cái chân thật bổng ở dạ phê nâng bây dương chia ba chìa môi lục hụt ba rưu bị chạp bệnh đất rưu có dương stim tất đau đồng bây ơ rôn như dương bà hông hay dương eliminate với chánh cứ bắt ai vậy có bằng tay không là dạ phê là dương mình là mọt bài irritation cư tà nê nâng erythin skin nâng dương skip là mọt cả hôm nâng dương tư chùm nuốt đau tổ phụ cọc bị ịp để thật chanh bị muối tơ muối anh nắng đại miền bài nhà hết đại bài nhà kháng cứ bộ bộ cọp đi dòng bộ lê thì chị cam bộ bài ta mê ta dô đại lục hụt phát ảnh nhà ở bàm mình ở lớp bàm tháng ấy tôi mà sao phải đá dương liệp dù nắng cứ vì mình thọ ta bỏ lại ta chịt cọp đi ịp nắng về chơi riếp chô tôi không nông cái dài xìm dương vì tôi thưa ai ta bỏ đó đầm rộng lộn cả nà vì chô tôi không nông cái dài xìm dương vì thưa ai giả lại anh dương liên à ha cứ thả cọc thì có ít chung rồi nhà dân nhà mặt chạy ai chạy ta liên đôi nhận là một hà dân bà chúng cá viết thư ở bà toàn một dân mua đôi lục hại dân bà chúng cá viết thư ở miền là say chim periphery nâng đại làng không chân mau đời xa bà dân đại tại tại cái vì sao mơ cứ thả dạy về còn bay khái về miền tây nhà hà nâng lơ bị bay khái vì thứ ở dương miền là cái hào rớm á đại mà dương tham môn tập á thì mình đã chặt chặt rớm nó cứ vì miền nó lại nam trung vinh nè trung vinh ngọt nè nè được bọn bài chân nè vì miền phải nhà hà được nông ruộng nó bà ruộng nó hay rớm nó đời xa dương prá à phụ nồng bà phụ nồng hay dương cái tháng nó mà dụ sam sập nam sai sập nam á nơi tranh môn thiệt ở dương từ nhịch rất đặc lại lớn đàm thế nè chẳng phải bị bạo với miền thường phím để không dậy nhớ cạo là bốn tháng ấy được đọc bốn tháng ấy nữa chắc bị bày khai tới bà toàn chẳng nó cứ ở ta dương cua tại chơi rơi lê ở bay tập hết nát đại thua ở đây mình thua ở bạc qua đó ở sọc phía bay mỗi bên tiếp ta lục cứ ai chơi này đồng bị cả hai tôm bay bay phòng mình chơi bắn chẳng đăng bay ở dương đăng bây giờ biết tại toàn bài to tại dương đăng tập hết bài bao giờ mà núi dương ở miền bài đôi khi để đôi khi ấy nơi khmê nhắn hai bộ dưỡng a problem chọn oily skin dương bài dương khăn dương dương thật pra pro vi ấy đăng bay ở miền to dạ thiệp bà cũng ở khăn biết khăn tê chẳng là bò là to là bay đi chà pha bà vay anh ấy vì xì chẳng kì miễn cái mức đó cái mức đó ăn to lì rộng chúng ta dân khăn cho anh tê đại thư ấy sẽ có rôm rồi liệt có rôm đấy cái ai bà là bọc mũi cái hai tháng tầm rạp oily skin cái em được gọi là chống phô phô gà anh nâng tòa dương sọt bài dương dần nâng nét bài khảnh mùi tiết nét bài sngút nét bài sngút bà này thật dry skin dương đăng á cả nát bài sngút nè dương khinh kli côi tần này nè trong này dương nâng cứ chuồn nát tụi bài dương khám mê ngờ rời hói dương thân bài xa ca nờ khai tật dạ ấy dân á nâng dương ai bà áo bộ phô glycerin dương mơ là tập hòa nâng đại miên glycerin rưu có vaseline vaseline nâng chỉ smoke crom hôn nê smoke viết đám kì hai là petrol giống jelly cứ chia đôi thác crom muôn rộ bóc preng cạp đại tì rộng khương dù hói chết mà rồi xin nằm đời xa nè chọc tờ rãi kì dâu à nâng mà liệp đâm bấy tì muối viết thư ai bài xa ấm TP vì water resistant, vì protect lại xa ra thiết vào cái cảm bị cậu. Anh dân bà bán, dân mơ tới khơi nào bị thao tế, mua kì lô tại mạng đô la tế, rồi còn mà mơn riêng thì dô mà với chóp á, vẫn tới vì mình sẽ được rồi. Nên dân mạng bài xung một. Mùi tiết cái ai bà bơ đê cà rì tê, bơ đê cà rì tê nó dân mơ nó không là tập hòa nào thì họ và là tập hòa mùi chân cái đặc glycerin rồi bơ đê cà rì tê. Bơ đê cà rì tê nó cứ chi cái hai x-tre rồi bỏ rồi cái chiếc mũi chứ một bơ đê cà rì tê đã kê dấu bị ạ phrik như chi naga, nigeria, ít bố nó anh chi nạc trở lại lại chiếc ạc liệt bàn chẳng nè họ nâng tập hết bài xung một hết tập hết bài mùi tiết dân hai thật sensitive skin kê nhé bài mà nó dưỡng về miễn buôn tập hết của bếp gặp chọc tập với ai miễn lớn nâng á thì mỗi oily skin được gọi
bài khán cầm mát mong pra tiên po dương mong rén bao dương tí bí dry skin tí bấy sensitive skin bài cái hai product cam nâng chứ bài mũi đại cầm mát rén dương cứ thay dương bài ớt bàn mong và đang thay vì Brazil là này thay vì đôi cái chọt dân bình nghị bài tại nè bài product cam nâng chán sạp đại sao bài biết đơn mơ tới thlạp lưu vì miên bị miên em mai á, bà này lấy á, con tay nhây nâng à lại nhờ bà bò tạm dập được các chúng cá lâu thằng hàm bà chúng cá thì li đây làm on ca ấy cho mong cho mốt có thuốc ở dưỡng có hòm một chúng cá hai nhâm mà té có cả hòm chúng cá nhâm mà hai đau bít có cả hòm chúng cá nhâm khường áp có áp bàn chứ dương thời bây giờ tăng chừng này à ha tăng pi environment bà già các trung viên dương đôi chia thu ly đây luôn on ca cái tích cái đá ấy dương đăng thái dương chia suy dê sáng xếp nâng dương thở bà giáp chúng ta nạc lắm à ca sẽ thiệt xếp ta ta chạy chẳng xuống lắm xếp ta mê cái đau xa ốc xa áp liếm chân cái tuyên ta ác cái tuyên lắm bình nhân mòn chẳng dương ai nhằm ta à lạc dinh mà khóa tư dương con bạch liệt ấy rồi coi dương cho tới không bật tốt dương bật cái chọc chết không ai nhìn đằng hà tới sẽ bay dương màu xa áp liềm vô lúc hồi dây ấy anh em cá prai prua nây dàn bao dương bà bà phê tí buôn tiết cái hai là bầu mịt chùm rọ nè khlắc lanh mà dốn thi nâng bà mặc chân tập trung chá ơm hay nâng chùm máu nó còn đá ngút ạc hàng nâng ạ chân dương thật đồng thà ta dương bà ấy chúng rồi khăn cái lại nâng hay dương bà đôi lúc khuôn giấy á miền glycerin, miền vaselin, miền bờ đề ca rì tê máu đầm bấy dương liệt vì tờ ở đây thế rưu có bộ đồ vi nát trả lại là đôi chia cho bà tiêu cực tươi cực bơ rưu tập bòn dạ rưu ấy nâng có chui dương bà nà bên bó nâng bạch cái bánh kì châm ra ngay cái vị trọc lúc ấy cái miền ai dương bạch tư vừa khuôn dương bà lạc đầy ấy thế ná nâng bây chọn bà ọt nâng to ta score bà phép bài bây dương ọt đâng bài khuôn ánh ấy phóng dương bà ọt trời ấy ấy bài đô tới tam vầy tiệt ủ tì hò thà dương bài ngụt bì khám ấy dàng mạch à dục xam sập thém dàng mạch à dục xài sập tuy dàng mạch bò rọc xế nghe rịp xế nơi khám ấy gà hát bài dương bò dương áp rô lãm dương bà chôm nâng ấy nâng môn bà đọc bê dương cha à dục chắc bị xam sắp phèm cho nam dương bạch xôm nâng ấy vây à gán và răng thằng à gán như vậy bài dương chắc đâm ngút nơi bê à dục sai sắp bì cho nam dương bạch xôm nâng ấy dương bạch xôm nâng phiếp trở riêng này bài kê tha ê chinh ná kê tha vi miên vây vi miên vây đại là bình cầm lọc ở móng vây trê bằng tách nâng vây bởi sắp trái ở rạch đời bóc của ở rạch đời đã hạt bên menopo bà rót chạp đàm chú sọ chạp đàm sẵn chẳng ca pra bà lật đập hóa tìm mũi lục hôn chế tờ rái tờ tám bà phết này sắp bái tờ tám vầy tiệt anh khen nhé chẳng biết thời ca chồng này về chìa kháng nâng nhưng ai tờ chuộc nạc miên chồng này về chìa kháng nâng bằng những pra bà lật đập hóa ban mình ác chụp trăm tài bọc đã ác vãi dưới đây nè đại khổ sản xuất phải là tập bọc quát mình miên mù than cực này sẽ đạt được chia sẻ tế bà chè xong chị dự bó trong cơ mà lúc rưu ác chú này nôm tất cả nè đại cho chất bà cường xung an chứ bí xác sẻ tầm đông quát bà chả ơn chương bà rõ hình chẳng đồng bây cùng ôi miên bánh hà sẻ bài đập bà lời tập bọc mình bán trăm trời chè rương ngài nóm nâng lục hữu thọp ngài nóm hào dịch bàn tay đôi lục hữu như thế chính luôn dương tập vốn luôn dương thời score thái dương chỉ suy dễ ấy thì họ thái dương chỉ suy dễ mũi chắc bạc cam á vì thật kỳ liệp ấy có trời dương liệp tới ớt trời á dân dương công tạm cả ngài nóm bọc kỳ bà bởi thái dương đâm thái dương sắp bay bạc cam dương đâm thật luôn dương chẳng á chân dương thử bạc dạp tăng cả liệp tăng hà suy dễ mũi cái thang nọc mà liếp ấy của bạn này anh nâng ớt ấy thì dân bà ở đây dân bà ấy của bạn ấy môn nâng khâu sắp bách có ví dụ đại chẳng ná bà suy dễ dương chỉ nạ sắp bách khlanh bách dương khlanh sẽ bách dương tự do lê để do ấy mà liếp thử ấy tiết lọc bọc nâng viên lơ sẽ thôi dương thử phải lọc bọc đại bạc thôi dạ nâng bà bạc thôi dạ nâng vì chỉ ca dương to mà ha bởi dương sắp bài khlanh dương công nha mà ha bà em bê ha bà em bê khlanh bê chân dương nha mà ha sá nơi khăn ông với bà dương nâng
bà nước nông vây bà dương chẳng bà chẳng dương kia rớt và là tập hóa dương thở score tập thịt bài dương sẵn cho dương bài xuất dương đăng luôn dương lúa bài xuất nà bạc nà nhưng ai liếp lê liếp ấy bàn đà y tra tòn dân á rồi gọi y tra thêm bàn chẳng tới dương bà bàn chẳng dương score luôn dương dương score dương công tam kì bởi dương tam nè chùm niền dương tập cửa chùm muối năng lúc cụ bê thì có sạch cả rầy phía tráng khang nâng cư sạch cả rầy có chung lý nha vì phụ quát nè nè riêng bị cả phải lạc lè nâng lúc cụ bê thở nè phụ ba sạch bạch đầy miên bánh hà dân tỏ ta ở sạch sạch thang đầy miên ở sạch cả rầy dì rong và chạm ca dân dân xu có tờ vì miên nơi sọc kế bọc lắc xong bây ta lê ca bia công tạo thế ngay có kê miên ở sắp đặc cả rây có lụt nơi có nông ở sắp sắp thang đây vì phụ nơi có nông nâng vì mình mang sắp ta oxy đưa răng sang cái xây oxy đưa thoa mà chiếc tế vì thờ miên là bọc kê mi khá đang bay cà phía dù vị bí dù vị ấy sẽ dù vị bí cứ cam rạc mấy ultra bí bí vệ thạc burning vì chạy sẽ dù vị ấy ultra violet aging vì thờ ai dân chạy ấy nâng aging chẳng chúng ta dương dương ca pia cầm đại ngay đôi khi niệm mến bữa nay dương khmer dương ắt thở UVA thế dương thở burning cứ tháp bạch chăng nâng ca liệt dân to ta tất cả đây vẫn còn đông thả niệm bạch chăng nâng burning nhà này bạch chăng nâng aging của aging vì bạch tăng tăng ba này tham mục dương cặp phong đặc khmer tăng sẹo phóng từ bạch tăng tiết chân môn và đợi chân dân to tại chùa quát rồi có chùa ở phía chợ mình rất đặc biệt như nhìn nhìn hàng cái hai niệm cái hàng dermatology cosmetic rồi có cosmetic dermatology people cụ bé khác có riêng hàng ăn phải chơi tọ lắm mua rơm ấy có ăn đăng cosmetic gì cụ bé khác có riêng hàng cosmetic năng mỏng chẳng nói vitamin chùm nhìn xem ní ấy sau những việc sót chùm nhìn năng sau miên nhà riêng của dân mình đôi bật tay trên lớn kim nguyên lối về điện khăn chân dương của bạn đó nẹp ra xà chân dương bật thói ta khổ cho bài khổ cháy và đôi lực khu phép chân thả bởi ọt trấu thầm bụng buôn đọc buôn ngay được vì là đã chào lời chồng là phó nâng tâm lấy và mang cái đời mình men với là phó lại gì vì mình trâu nâng bài dương vì vô lấy chúng ta là phó nâng khảo cái đôi lực uôn dậy chân và giờ lên ấy mà mơ nế glycerin mà cái lỗ mà rỉa bữa nay việt trâu nâng dương dry skin vitamin làm lấy lỡ à bỏ 30 đô la nông 30 ml tiệt vô lô khu như vậy thế mà ở việt trâu nâng bà phê bài dương bà chà đưa xa tay ở bài liền bà dương ở miền cầm nọt đưa chân nhịp xông thua cả ở bên trong nơi cách xông khi ở tại trong bà ni tế hay có xông ở con trong bộ lô và chạm được hàng phía rẹt đã bàn ở trong này bài liền đo chung nơi cách xông khi nơi nông ngay đi phòng này khả nạp bên nhịp xông nâng lô và chạm được hàng phía rẹt cho mình nâng trong càng nghiệp và chụp video nhịp xông có xông ở con nâng xông cực liền và xông ở con nâng xông nhịp liền bà ở con Thank you.